Быһа эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин үтүө күнүнэн. Маҥнай биэрии сүрүн чаһыттан билсин. Улуу Кыайыы сүрүн бэлиэтэ 14 улууһу кэрийэн Бүлүү улууһугар кэллэ. Бэйэ кыаҕын арыйарга уонна республика сайдарыгар сүүс араас ньыма диэн ааттаах орто анал үөрэх студеннарын форума ыытыллар. Чолбон сурунаал уус-уран суруйууга бастыҥнары талла. Алампа аатын лауреат үрдүк аатын кимнээх ылбыттарын бүгүҥҥү биэрииттэн билсин. Саха сирэ хотугу тиэйиигэ федеральнай өйөбүл ылыаҕа. Ол курдук Уһук Илини сайыннарыы министиэристибэтэ хотугу тиэйии тиһигин саҥардыыга бюджеттэн кредит биэриэҕэ. Тустаах баһаарыныыны Арктика улуустарыгар ас-үөл сыанатын түһэрэр сылтан ылыннылар. Маны тэҥэ Саха сирин бырабыылыстыбата министиэристибэни кытта Арктикаҕа элбэх өҥөлөөх киини тутуу уонна транспорт тиһигин тупсарыы тула былааннары дьүүллэстэ. Дойду президенэ Владимир Путин тохсунньу ыйтан байыаннай пенсияны тоҕус аҥаар бырыһыаҥҥа диэри индексациялыыр итиэннэ алтынньы ыйтан байыаннай сулууспалаах эбии харчынан хааччыллыытын түөрт аҥаар бырыһыаҥҥа диэри үрдэтэр туһунан сокуону бигэргэттэ. Тохсунньу уонна олунньу ыйдааҕы төлөбүр кулун тутарга түһүөҕэ. Тустаах индексацияҕа анаан Федеральнай бюджеттэн 5,6 миллиард солкуобай тыырылынна. Байыаннай пенсияны хантыраагынан армияҕа, ис дьыала органнарыгар, судаарственнай баһаарынай сулууспаҕа итиэннэ холуобунай ситириилээх органҥа сулууспалааччылар ылаллар. Нэдиэлэ устата республикатааҕы уйулҕа киинин исписэлиистэрэ үс сүүстэн тахса анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын уонна чугас дьонун кытта үлэлэстилэр. Бу туһунан брифинг кэмигэр киин дириэктэрэ Владимир Скрябин иһитиннэрдэ. Ол курдук уйулҕа үлэһиттэрэ 305 тахса биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн дьарыктары ыыттылар. Бэлиэтиир буоллахха, байыастар анал түргэтитиллибит суруттарыы нөҥүө сүбэ-ама ылыахтарын сөп. Көмөнү ылыы анонимнай уонна суруттарыыга туох да докумуон ирдэммэт. Улуу Кыайыы сүрүн бэлиэтэ 14 улууһу кэрийэн Бүлүү улууһугар кэллэ. Кыайыы знамятын бүлүүлэр кыраныыссаҕа долгуйа сүгүрүйэ көрүстүлэр. Ол туһунан сиһилии кэлэр сюжекка. Бүлүү улууһуттан Аҕа дойду Улуу сэриитигэр 1998 киһи барбыта. Онтон 1029 буойун сэрии толоонугар охтубута, 959 киһи кыайыы көтөллөөх дойдуларыгар эргиллибиттэрэ. Бу кыайыы знамята ветераннары кытта көрсүө, оҕолору кытта, ыччаттары кытта көрсүө, сэрии оҕолорун кытта көрсүө. Онон бу быйылгы сылга Кыайыы аҕыс сыллаах үбүлүөйүгэр Бүлүү улууһугар өссө өрө көтөҕүллүүлээх үлэ халҕанан бара турарыгар бэйэтин кылаатын киллэрэн барыа диэммит биһиги көрөбүт. Кыайыы знамята эйэлээх олох туһугар сырдык тыыннарын толук уурбут хорсун саллааттар, сэрии алдьархайын эттэринэн-хааннарынан билбит дьоммут олохторун сыаналыырга улахан суолталаах, кэлэр кэнчээри ыччат ону убаастыы, өйдүү, киэн тутта улаатарыгар туһуланар. Бу курдук Кыайыы знамятын Горнай улууһун делегациятыттан Бүлүү улууһа бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга тутта. Бу күнтэн ыла оройуон нэһилиэктэригэр сылдьыаҕа, ол чэрчитинэн араас тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Уонус оҕуттан сэттэ киһи хааламмыт, ол оҕотоҕун иитиллэн кэлбиппит. Оннуттан биллэн турар бу хоньуус көмөтүнэн биһиги баччаҕа кэлэн турар буоллахпыт дии. Барыта дьон туһугар онон өссө төһө кыалларынан элбэҕи оҥоро сатаабыттарын иһин мин өссө махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бүлүү улууһа үс Сэбиэскэй Союз дьоруойунан киэҥ туттар. Кинилэр кыайыыны уһансыбыт хорсун быһыылара үтүө холобур буолар. Ол курдук Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Дьоруой Николай Степанов биир дойдулаахтара Хампалар Кыайыы Кыһыл Знамятын биир бастакыннан уруйдуу-айхаллыы көрүстүлэр. Сылын аайы Бүлүүгэ биһиги геройбут Николай Саввич Степанов аатыгар оскуола оҕолоругар автопробег буолар. Бу манна биһиги геройбут аатын сүгэр үһүс сүһүөх Бүлүүтээҥи оскуола оҕолоро манна Хампаҕа сүүрэн кэлэллэр. Уонна кэлэннэр бу Хампа нэһилиэк оҕолоро, чугастааҥы дэриэбинэ оҕолоро буоланнар Николай Саввич төрөөбүт өтөҕөр улахан слет оҥороллор. Улуу Кыайыы сүрүн бэлиэтин көрсүү олунньу уһэтти күнүгэр Чочу нэһилиэгэр түмүктэниэҕэ, салгыы ыаллыы сытар Үөһээ Бүлүү улууһугар тиийиэҕэ. Диана Алексеева, Накентий Колесов, Бүлүү улууһа. Бэйэ кыаҕын арыйарга уонна республика сайдарыгар сүүс араас ньыма. Итинник ааттаах орто анал үөрэх устудьуоннарын форума бүгүн иккис күнүн ыытыллар. Манна 25 колледжтан уонна техникумтан 180 көхтөөх ыччат кэлбит. Кинилэр биэс араас хайысханнан Улуу Кыайыы 80 сылыгар аналлаах сорудахтары толороллор. Ол иһигэр пааматынньыктары ыраастыыллар, пилота суох көтөр аппараттары көтүтэллэр, маастар-кылааска сылдьаллар уонна ыллыыллар, туойаллар, бэйэлэрин сонун барылларын суруйаллар. Бүгүн дьүүллүүр сүбэ түмүктэри таһаарыаҕа. Ыччаттан бэйэтиттэн тахсыахтаах дии саныыбыт сөп. Хайдах кинилэри кытта үлэлииргэ, ол иһигэр отто билиҥҥи бириэмэҕэ патриотическай иитиигэ эҥин хайдах кинилэри кытта үлэ ыытарга эҥин ол санааларын наһаа үчүгэйдик этинэллэр. Ыччат ыччакка этинэрэ, тириэрдэрэ олус кинилэргэ табыгастаах буолар дии саныыбын. Республика бөдөҥ тэрилтэлэрэ оскуоланы кытта шефтэһиэхтэрэ. Фирменнэй кластер диэн идэҕэ туһаайар бырайыак иитинэн оскуола оҕолоро үөрэх быһыытынан тэрилтэ үлэтин кытта билсиэхтэрэ. Бырайыагы Жатайдааҕы техникум көҕүлээн тустаах үөрэх бастакы бөлөҕүн эссе ааспыт сылга хомуйбуттара. Онно Павловскай орто оскуолатыттан 21 оҕо үөрэҕэ ааспыта. Билигин баҕалаах ахсаана элбээн, киин куорат 11 оскуолатыттан 105 тахса оҕо кыттыста. Кинилэр кулун тутар ыйтан тэрилтэлэргэ анал практиканы ааһыахтара. Сыаллара, соруктара оҕону оскуола эрдэхтэн бу үөрэх эйгэтигэр уонна кэнники үлэлэрин миэстэтин киэҥник билэллэригэр аналлаах. Бу холобур биһиэхэ Павловскай школатыгар сэттис, ахсыс, тохсус, уон биирис класстар икки ыйы быһа үөрэнэннэр, оскуоланы бүтэрэннэр уже выпускниктар баалар целевой договор түһэрсэннэн бу тэрилтэҕэ үлэлии үтэйэхпитин бүтэрдэхпитинэ үлэлии кэлэбит диэннэр. Чолбон сурунаал уус-уран суруйууга бастыҥнары талла. Алампа аатынан лауреат үрдүк аатын кимнээх ылбыттарын Екатерина Аммосова билистэ. Алампайыкта буолан үрүҥ көтөрүм эргийэ. Хайа да имни сүрэх дууһа эймэнийи оонньууруттан, өй-мэйии муҥутуур тыҥыырыттан сурукка субуллар ааҕааччы кутун-сүрүн тутар. Чолбон сурунаал итини дьоһуннук суолталаан бэһис төгүлүн Алампа Сопрунов аатынан бастыҥ редактор бириэмийэни дьоҕурдаах дьоҥҥо анаата. Үгүс айымньыттан тыыппалааҕы 224 сыл түмүгүнэн талан быһаардылар. Поэзия тиһигин быспакка үрдүк таһымын тутан иһэр. Оннуттан прозаҕа быйыл эдэр ааттар ордук таҕыстылар. Онтон тылбааска улахан суруйааччылар үлэлэрэ бааллар этэ. Хаҥа хаҕалыыр дьоннор тылбаастара бааллар этэ. Маныаха саха поэзиятын күөх хонуутугар үктэммит киһини Ангелина Шадринова суоһааны көмүс тылларынан сылаанньытар уонна дириҥник толкуйдатар. Онон Алампа аатынан лауреат буолуон буолла. Чолбон бириэмэтиэттик сиидэн хайдара Алампаттан алгыс ылбыт тэҥэ. Ону биир өттүнэн Семен Петрович Данилов эппитини суруйар киһи хаһан баҕарар элбэхтик саарыыр, саараҥныыр, саарбахтыыр. Ол гынан баран иккис өттүнэн эмиэ даҕаны айар үлэбэр бу аата мин бэйэм тус суолбунан сөпкө баран иһэрэппин диэн эмиэ санаа киирэр. Кэрэ кэпсээн сэһэн-сэппэн хараны ньыппарынан туран дьаҥыстахха ис хоһооно ситэр сириэдийэр. Амма улууһуттан Наталья Рязанская оннук лоп курдук уон сыл сыралаһан олох туһунан анаарыылаах айымньылары ааҕааччыларга утары уунар. Ити үлэтэ быйыл үрдүктүк бэлиэтэммититтэн санаата көтөҕүллэр. Мин биэс кинигэлээхпин бэйэм. Онтон кэпсээннэрим быһа холоон биэһинтэн тахса буолдулар быһалаах бу уон сыл суруйбут, айбыт кэммэр. Улахан айымньыгыттан ылсыбыт киһи диэн бэйэм бүччүм санаалаахпын. Уус-уран сурунаал редакцията үгүс тэрилтэни кытта ситимниһэр. Ол иһигэр Национальнай библиотека үлэһиттэрэ Чолбон өй күрэһин ыытарга икки сылын тирэх буолан анал аакка тигистилэр. Балтараа тыһыынча ыал кыттан, республиканан кэрийэн, библиотекалар площадкаларыгар үлэлээннэр наһаа үчүгэй конкурс буолан ааста. Онно биһи электроннай библиотекабытыгар Чолбон бастакы нүөмэриттэн билиҥээҥҥи диэри киирэн билсиэххэ иһин. Айымньылаах суолга көҕүлүүр тэрээһини Таатта Автодор тэрилтэ өйүүр. Ону сэргэ уус-уран тылбааска норуот суруйааччыта Савва Тарасов аатынан бириэмийэни Горнай улууһун дьаһалтата поэт, суруйааччы Анатолий Слепцовка туттарда. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Майатааҕы Дмитрий Ходулов аатынан норуот тыйаатыра быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһа төрүттэммитэ 95 сылыгар анаан Саха Республикатын бөдөҥ судаарыстыбаннай уонна уопсастыбаннай деятелэ, талааннаах салайааччы, норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Василий Васильевич Скрябин төрөөбүтэ 80 сылыгар туруоруллубут Бастакы диэн испиктээги көрдөрдүлэр. Василий Васильевич Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы баһылыгынан 1992-95 сылларга салайан үлэлээбитэ. Дойдуга уларыта тутуу уустук кэмнэригэр ыһыллыы-тоҕуллуу бара турар кэмигэр улуус социальнай-экономическай сайдыытын түстэспитэ. Бу спектакль ыччакка анаан оҥоһулунна. Тоҕо диэтэргин бу Баһылай Баһылыс примерынан биһи мин ыччаты көҕүлүү сатаатым. Холобура, биһиги биир дойдулаахтарбыт, биһиги убайдарбыт бу оннук үлэлээн хамсан ааспыттара уонна самосознание уларыйан наада. Осунан биһиги эмиэ бу хахабыт сирин төрөөбүт төрөөбүт нэһилиэкпит, төрөөбүт улууспут, уонна бу республикабыт, уонна бу Россиябыт сайдарыгар үлэлиэхтээхпит. Уонна ол тула биһи дьону көҕүлүөхтээхпит диэн көрөбүн. Уонна патриотическое воспитание молодежи курдук буолар булаа Өлүөнэ очуостара национальнай паарка саҥа туристическай сезоҥҥа бэлэмнэнэр. Ол курдук быйыл паарка ыалдьыттара 2600 метр уһуннаах саҥа экологическай ыллыгынан сылдьыахтара итиэннэ 9 саҥа балаһааккаларга сынньаныахтара. Былырыыҥҥы курдук Орион компания хаҥкылыыр сири муус оҥоһуктары оҥоруо, маны тэҥэ хараҥардаҕына уоту-күөһү туруоруо. Манааһан быйыл аан бастакытын академик Никита Соломонов таас хайатыгар тириэрдэр 6 километр уһуннаах массыына суола оҥоһуллар. Быйылгы кыһыҥҥы сезоҥҥа биһиги саҥа сүүрээн киллэрэн эрэбит. Ол сүүрээммит буолар эһиги бэйэҕит чааһынай массыынаҕытынан олорон, ол эбэтэр биһиги хайаларбыт анныларынан бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥитин кытары 5-6 километр уһуннаах сири айаннаан саҥа хайысхалары, саҥа кэрэлэри көрөҥҥүт сынньаныаххытын сөп. Киин куоракка оскуола оҕолорун икки ардыгар баскетбол көрүҥэр бастыыр иһин күрэхтэһии саҕаланна. Тэрээһиҥҥэ барыта отуттан тахса уолаттар уонна кыргыттар хамаандалара кыттар. Киирсиилэр түмүктэрэ Юные якутяне спартакиада зачетугар ааҕыллыаҕа, маны тэҥэ бастыҥнар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирэн Уһук Илин күрэҕэр кыттыахтара. Бэлиэтиир буоллахха, ааспыт сылга Нерюнгри оройуонун эдэр спортсменнара кыайбыттара, ол эрэн федеральнай уокурукка намыһах көрдөрүүлэммиттэрэ. Ол да буоллар, баскетбол Саха сиригэр тэтимнээхтик сайдан, маассабай спорт көрүҥүгэр киирсэр. Күнүскү сонуммут итинник, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.